Fiafia lava e ofo alofa ma faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, i lau maimoaga Samoa e le gata i Samoa nei o so o se tafa o le kelope o maua mai ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV, se faaopoopoga lenei o le polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona. O le vaiaso na tea nei ma le tatou polokalame sa silasila ma maimoa Afioga Tulouena ma le Aiga Sa Tulouena, ia ma le faatinoga foi o le laei Samoa e le gata o le fagaimiti ae faapea foi i le malu. A o le faamoemoe lea o le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona, ia se i laulau sasaa foi faiva e le gata i tama, tamalii ma failauga, i latou o lo o i ai le sosia ma le tamaoaiga i lata tu ma lata aganuu, ia aua le silafia e le gata o Samoa faapea foi i tupulaga laloa. O le afiafi nei, lea o le a faasoa ai le susuga ia Loli Tuisavalalo, ia o se paaga totino o le tatou polokalame. Ae le gata i lea, o lana faasoa, ia i nisi foi o talatuu o le atunuu, ia o a foe nisi o upu e pei ona faaaogaina e le aufueloloa, aemaise foi o nisi o vaega o le ta gagana. Atonu e taua lana faasoa i le talatuu o lenei afiafi, ia aumai foi se feau taua aemaise foi o se malamalamaaga i tupulaga lalovaoa i nisi o afuaga o alagaupu e pei ona faaaogaina e le ta gagana i se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona. E talalasi Samoa i ona talatuu, tainane o lana aganuu. Peitai ua iloga lava tala ma ona pine faamau, tainane ona lagi soifua e fai ma molimau i augatupulaga tuufaasolo. A o le faamoemoe lea o se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona. Se i laulau sasaa le tofa ma vaili le faautautaga i nisi o talatuu aemaise o alagaupu na mafai ona maua mai ai. O le faamoemoe ia nofoilo ma ia manino le lalovaoa o Samoa i uputuu ma o latou afuaga ma tala na afua mai ai. E le toe tau faailo le tamā o se paaga o lenei polokalame, le susuga ia Loli Tuisavalalo o le afioaga o Vaipu'a i le motu tele i Salafai. Faatalofa Samoa, e amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia, aemaise lava ia taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega galulue i Samoa nei, ia ma atunuu e mamao. Ia ua outou masani i le polokalame. E le toe tau faailoaina lea tamalii o le atunuu, aemaise ona faiva ua loa tausaga o faasoa ma laulau sasaa mai i le tatou polokalame nei. Ae mo le afiafi nei ma le faasoa a le polokalame, o le a se i vaili le ato ponapona a le susuga ia Loli i se tasi o talatuu e uiga i le tama salega o Saumaniafaese, aemaise o nisi o alagaupu a le atunuu sa mafai ona fafatu mai ai. O nisi o alagaupu o lea tala, ua tele ina faaaogaina e le aufueloloa ma le aufaitofa a le atunuu, e oo lava i le paepaeina o le feau a le talalelei e ao o faalupega. Ae atonu e taua le tofa tatala ma le faautautaga a le tamā ia Loli, o le a se i manino ma silafia ai aemaise lava i tupulaga, le afuaga ma le uiga o ia tala ma ia alagaupu. Ua masani le faafofoga i le suafa Saumaniafaese, peitai, o le fesili, atonu e malamalama ai foi le afuaga o le tala o fea e sau mai ai lea tagata? Afai e i ai nisi mau, atonu e taua le faasoa a Loli o le a manino ai, o le tama sagone i Salega. O le tama lea, o le tama Sagone, o le tama o si o matou nuu o Sagone. Ia manatua foi o le matou falelua o Sagone, o Fogasavaii ma Vaipua. Ia o matou la, e i ai le tala lea. O le tasi lenei o talatuu e tele ai upu a le atunuu. Ae fai mai le tala e tusa o le faasoa a Loli, o le tama na tupuga mai le ulugalii Sagone e suafa ia Tutula ma Tutula. O le ulugalii sa nonofo i Sagone, o Tutula ma Tutula. O le ulugalii lea, na mai ia le fafine, ona alu lea o le fafine e fagota, ona ola ai lea o le fafine i tai, ua fanau le fafine i tai. Tago lea o le fafine ua tuu le alualu koko lea, fanau ae le alualu koko, tai pei lava o le tala ia Gafanua. Tuu loa i lalo o le maauau, ua tago tuu i lalo o le maauau ae alu ae i uta. Ae la e fai atu ia lona toalua, o fea lou manava ua leai sou manava. Ia ae fai mai le fafine, se na ou ola atu ou tago tanu i lalo o le maauau, ia po o le maa foi lea lea e tau o le fatuaki. Maa lea e auau lea e o i ai toeaiina ma loomatutua au e maua ai i'a. Ia, oo i le isi taeao, usu loa le fafine, ua toe alu lava le fafine e toe asi le mea lea. E alu atu le fafine, la e sausau lupo mai le tamaitiiti. A o le tamaitiiti lea, leaga na tuua i i, na alu ane le fee i le faafailele. Ua manino le tala o Saumaniafaese o lona tupuaga o ia o le tama a le tagata, ae na faafailele e le fee i le vaitau o itulua tagata. Na uluai faaigoa le tama ia Mumutu i le molimau a Lole. Na afua le igoa ona o le fanau ane o le tama e le atoa lona tino, o ia o se alualu toto. Pei lava ona tau faamatalatala e le tama ia Loli e le i feiloai lava Tutula ma lana tama, talu ona ia lafoaiina i le taimi na fanau ai i le sami. Ae faatoa toe feiloai le fafine o Tutula ma lana tama ina ua agai ane i le sami ae o lo o fagota ai le tama o Mumutu.